Pemirsa, angin kencang menerjang 3 wilayah di Kabupaten Semarang, Jawa Tengah. Puluhan rumah pun rusak tersapu angin kencang. Angin kencang memporak-porandakan 3 dusun di 3 desa dalam 3 kecamatan. Angin kencang yang disertai hujan deras mengakibatkan puluhan rumah warga rusak di bagian atap. Tidak hanya itu, angin kencang juga membuat pohon tumbang dan tiang listrik roboh menimpa rumah warga hingga menutup badan jalan. Hal tersebut sempat membuat akses jalan penghubung kota Salatiga menuju Kabupaten Semarang terputus. Kini warga dibantu BPBD Kabupaten Semarang dan relawan telah melakukan pembersihan material yang menimpa rumah dan menutup jalan sehingga akses jalan dapat kembali dilalui kendaraan.